Summertime and the living's easy. Rallies on the microphone with Ross MG. All the people in the dance will agree that we're well qualified to represent the LBC. Me and Louis, we gonna run to the party and dance to the rhythm. It gets harder. Me and my girl, we got this relationship. I love her so bad, but she treats me like shit. I'm locked down like a penitentiary. She spreads her loving all over, and when she gets home, there's none left for me. Summertime, and the living's easy. Rallies on the microphone with Ross MG. All the people in the dance will agree that we're well qualified to represent the LB. Kelompok saya ada Alfandi, ada Cindy, ada Lila, dan ada Syahbil. Langsung saja, untuk konsep dari kelompok kami itu Blows Nature and Art, perpaduan antara alam dan kesenian. Maksud dari itu adalah di sini terdapat lukisan, ada lukisan alam dan ada lukisan kesenian. Terus untuk dekornya itu kami membuat sendiri dari kayu. Untuk lukisannya dibuat menjadi kaki 3, lalu kita kasih kain biar nggak terlalu semrawut gitu. Terus ada ini daun-daun seperti daun palem kering, kita buat dari kertas mini. Sudah mungkin ada yang bisa dikenal dari kakak. Ini karyanya dari Sahrul, judulnya The Silence of Night. Yang di sini ada Sini Fatika Sari, judulnya Beautiful Beach. Yang di situ ada namanya Alfandi, judulnya kesenian. Yang di sini ada punyanya Lailatul Maratus Adha Silence. Yang di situ punya saya Vika Alfardila yang berjudul Beautiful Essence. Ini ada yang beda ukurannya. Iya, ada yang beda. Ini ukurannya 20 kali 40. Emang apa? Enggak apa-apa. Iya, dibebaskan sama ini. Yang ini punyanya Syahbil. Mana? Ini gambar. Ini ada pohon jati. Kayak apa namanya? iya baterai. Ini air. Ya itu obatnya. Ini air. Iya. Ini air. Aspal. Ngenges. Ini gambarnya. Dikasih waktu Bu Wiwi itu 2 minggu. Iya. Kita play wis. Kenapa nggak di display? Oh ini kaca ya? Iya, kaca. Silah ya. Nanti kita tutup dengan kain. Terima kasih yo. Terima kasih. Saya mendapatkan pengalaman dari pameran kemarin, yaitu mendekor simpel tapi rumit. Mendapatkan pengalaman dari pameran kemarin yaitu mendekor sampai malam hari. Saya mendapatkan banyak pengalaman dari pameran kemarin, mulai dari mendekor stand, melatih public speaking, dan kekompakan terhadap kelompok. Pengalaman yang saya dapat dari pameran kemarin adalah mendapatkan komentar dari juri secara langsung dan bagaimana cara menanggapi pengunjung ketika datang ke pameran. Dari pameran kemarin, saya belajar mengapresiasi sebuah karya seni rupa dan menerima komentar terhadap karya yang telah saya buat. Pengalaman kemarin sangat berkesan dan menambah wawasan.